Oke kawan, pagi ini kita akan servis mesin cuci merek SAP, merek Sanyo. Kerusakannya yang ini pada pengeringnya. Kalau untuk cucian masih bisa normal. Oke, langkah pertama kita cek dulu kabel yang arah pengering ya. Di sini ada 3 kabel. Ya, di sini kita cek dulu pakai multitester agar lebih cepat kita dapat kerusakannya. Untuk warna hitam sama putih ini nyambung, hitam sama coklat jarum tidak bergerak, berarti kerusakannya salah satu kawat emailnya atau kawat sebelnya ada yang putus. Kemudian langkah berikutnya kita bongkar dinamo pengeringnya. Untuk membuka dinamo pengering, langkah pertama kita harus membuka letak skrupnya. Ini di sini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang di bawah ada 3, berarti 9 skrup. Sama ini kaki dinamonya, ini ada skrupnya 3, berarti sekitar 15 skrup, kalau enggak 15 12 sekitar itulah. 1 2 3 4 5 6 6 tambah 3 9 9 tambah 3 12 skrup. Pakai tray yang panjang ya, agar mudah melepasnya. Ya, sudah lepas. Kita pause dulu. Setelah semua skrup sudah dibuka, di sini ada kakinya dikaitkan di sini. Kita dorong pengaitnya. Nah, untuk langkah selanjutnya kita buka ya. Aduh. Kemudian kita amati secara teliti. Di samping-samping sini kalau ada bekas bercak air, kemungkinan besar gearboxnya ini sudah rusak, sama sealnya untuk pengering ini. Setelah kita amati, samping-sampingnya sini bersih, berarti ini gearboxnya masih bagus, nggak perlu diganti. Dan sealnya ini juga masih bagus karena di bawahnya sini tidak ada bekas karat. Langkah selanjutnya kita lepas dinamonya ini. Kita
skrupnya. Pakai kunci T ukuran 10 untuk mengendorkan. Kemudian kunci T ukuran 8. Sudah terbuka untuk ininya, kita lepas, kemudian kita buka sepertiga ini. Setelah ininya terbuka, kita lepas. Langkah berikutnya, di sini ada klem pres-presan. Sini. Cara membukanya kita rusak pakai matabur. Caranya seperti ini membukanya. Memakai bur diameter yang jelas ukurannya di atas diameter ini. Kalau enggak minimal diameternya minimal sama dengan ini. Kemudian kita dorong ininya setelah kita lukai dengan matabur. Arana gini. Aja tidak. Setelah ininya terlepas, kita lepas penutupnya ini. Hati-hati karena kalau terlalu kasar bisa melukai kawat emailnya. Tadi yang putus jalur warna coklat, kita telusuri jalur sini yang berwarna coklat. Kita potong tali pengikatnya. Warna coklat jalurnya yang ini, kita telusuri terus, kita cari mana yang putus. Nah, ternyata yang putus di sini antara sambungan kawat email dengan kabel di sini. Ini putus karena faktor usia. Untuk merek mesin cuci Sanyo ini, kawat
emailnya tidak menggunakan tembaga murni. Ini menggunakan bahannya aluminium, menggunakan niom. Kalau spool yang bagus, kawat email yang bagus, ini bahannya yang tembaga. Tidak usah lama, kita sambung saja. Di sini kita sambung dengan ini. Teknik penyambungannya, pertama kita bakar kawat emailnya sekiranya cukup saja. Setelah itu kita bersihkan kabel yang di sini. Kita keluarkan beberapa helai kabel di sini untuk mengikat kawat email niom ini, karena niom dengan besi tidak bisa melekat kalau disolder. Dengan kabel ini maksudnya, bukan besi. Kita ikat melingkar seperti ini. Jadi kawat emailnya berada di dalam sana. Kemudian kita solder. T0. Selesai, kita rapikan ujungnya. Ujungnya kita beri isolator bakar ya, selang bakar seperti ini, agar bisa rapi seperti pabrikan aslinya. Dibakar. Setelah selesai penyambungan, kita cek pakai multitester apakah sudah menyambung. Tadi yang berwarna coklat, hitam dengan coklat, hitam dengan putih. Warna putih hilang. Untuk proyek bel. Setelah kita telusuri, di setiap sambungan kabel ini sudah berjamur. Jadi untuk kepuasan pelanggan, kita bongkar semua sambungan kabel ini, kita sambung ulang. Contohnya di sini, ini sambungan kumparan bantu juga putus. Di sini kumparan utamanya juga putus. Oke, langsung kita sambung saja. Langkah penyambungannya masih sama, kita bakar secukupnya, jangan terlalu panas, karena kalau terlalu panas dia akan meleleh. Kita kerik menggunakan benda tajam. Paus. Kita cek setiap ujung kabel. Ini ternyata connect, jarumnya connect, berarti sambungannya oke. Kemudian kita solder dulu. Bas 6. Dariku ngomong toh.
mochi apa tak kira no video barang. Mochi, aku ambil nih pintu pena. Tapi aku nih mochi tak. Baleni. Kemudian setelah kita sambung semua ini, kita ikat, kita rapikan lewat email ini. Jadi tipsnya kalau pengeringnya yang rusak itu jangan terburu-buru kita mengganti dengan yang baru. Kita cek dulu apakah masih bisa diservis atau tidak, karena untuk menghemat biaya. Kalau seperti ini kondisinya masih bagus, kita servis masih oke, kekuatannya juga masih bertahan lama. Untuk hasilnya maksimal, kita kasih isolator ya, agar tidak terjadi konsleting atau shock. Kemudian kita ikat menggunakan tali rek. Kalau istilah teknik kita menyebutnya tali rek. Waduh. Yang paling kecil ya ukurannya. Untuk yang saya gunakan tali reknya di sini ukurannya 2,5 kali 100 mm. Untuk teknik pengikatannya seperti ini ya, kita masukkan seperti ini, kemudian kita tarik. Oh begitu ya. Setelah selesai kita ikat, kita cek dulu apakah ada yang khusus terjadi kesalahan waktu kita penyambungan ataupun pengikatan. Coklat dengan putih, short. Coklat dengan hitam, short. Coklat dengan putih, dengan hitam. short. Nah, berarti oke, berhasil. Langkah selanjutnya kita potong dulu ininya,
begini karena kita tidak punya alat pengepresan ini. Nanti kita pakai manual sekrup aja ukuran 10. Kita potong ininya menggunakan mesin gerinda ya. Aku di Jangan lupa menggunakan safety glass ya, atau kacamata agar tidak terkena percikan ininya. Usahakan sesafety mungkin. aku di Oke, kita ganti menggunakan skrup yang ukuran 10 dan 4 biji. Kemudian pasang remnya kembali. Ini remnya ini. Pasang kembali. Dinamonya, asnya dipaskan, kemudian kita tinggal merapikannya. Untuk instalasi pengkabelannya, di sini ada warna 3, warna hitam, warna putih, sama warna coklat. Untuk warna hitam ini ke kapasitor dan ke jalur. Oh, ini yang hitam ini ke arah langsung jalur positif atau negatif ini. Yang warna putih kapasitor dan jalur positif atau negatif. Untuk kapasitornya warnanya coklat ini, langsung jalur ke kapasitor. Jangan sampai terbalik karena mempengaruhi ampere. Untuk kapasitornya ini menggunakan originalnya 4 mikrofarad. Setelah kita sambung semua, kita colokkan, kemudian kita coba putar timernya. Berhasil berputar sempurna, mudah-mudahan awet. Untuk ongkos tarifnya, kalau kerusakannya ringan seperti ini, biasanya saya pribadi khususnya saya tarif 100.000 sudah antar jemput, murah meriah saja. Untuk lokasi saya berada di depan Pasar Babalan, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus, Jawa Tengah. Bisa menghubungi saya lewat WA juga 081 226 297 178. Kita cek untuk cuciannya. Berputar baik, sempurna. Mutarnya ini posisinya ke kiri, kemudian berhenti sejenak, mutar ke kanan, sempurna. Untuk saluran airnya ini kita sudah setel, sudah kita setting, sudah bagus, sempurna. Tinggal perapian dan kita tutup kembali. Cukup sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.